Tuni Pakai Pathen phattheibohna, kum 2020 Palm Sunday jingkah mang thei dinga Pathen in damna phat pha eipeh jeh uvin, amasapen phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule houbung mite jousen abonchauvin Palm Sunday jingkah salam kahin bol un ahi. Bonchauvin jingkah pha. Tuni hin mun chom chom a, vannoi leiset, ichennau Manipur le, chule India sung vannoi leiset pumpi, COVID-19 boina jeh in, Pathen hon thenga kikhom khom thei louvin, chule mun hon a um khom thei lou hijongleu hen, damna le phat pha eipeh uva, mi asang asang aja athi laiya tahsa lhagao damna eipeh uva, hiche Palm Sunday jingkah hi iman khom thei hijongleu hen, i umna mun cheh a mang khom thei in Pathen thangvahna ipeh u toh lhonin, Pathen thu khat na simdoh u hite. Tu jingkah isimdoh diu Pathen thu chu le, Mark sut Kipana Thupha, bung 11, chang 1 na pan hin sim u hite. Mark sut Kipana Thupha, bung 11, chang 1. Jerusalem kho koma, Olive mol a Bethlehem le Bethany ageijun seijuite lah a mi ni asolin, ajah lhon a, namasang jon lhon kho sunga lut lhon inlang, kho sunga nalut lhon le sanga nou kihen, koima touna khah lou lai hel namu lhon jeng ding ahi. Hichu sut lhon inlang, hin kai lhon in. Chule mi khat touvin, ibola nasut lhon ham, tia donga aum le, Pakaiyin man anom anei e, ajol a hin thoh vah kit ta, pai tange, ti lhon in ati. Amani ache lhon in, ahile, khopi sung lamlen a, inpo a kotbul a sanga nou kihen khat amu lhon in, hichu asut lhon ahi. Chukoma ding ho kimkhat in, ibola sanga nou chu nasut lhon ham, atin. Chuin amanin Jesun ahilna lhon bangin, amaho jah a asei lhon ahile, ahin lha tauvin ahi. Amanin sanga nou chu Jesu henga ahin kai lhon in, chuin apon u achunga aphauvin, achunga ama atouvin, chuin mi tamtah in lampia apon un aphauvin. Abangin lou laiya theoboh asat lhauvin aphauvin ahi. Chuin amasa chengse le anungjui chengsen, Hosanna, Pakai mina hungpa chu anunnom e, ipau David gam hung lhung ding chu anunnom e. Chule chungnung pena Hosanna tin asam sam un ahi. Chuin Jerusalem khopia houin a chun alut, agalut in ahin ahi. Khat sim be u tin, Old Testament a khat sim be nom u chule, Zechariah bung 9 chang 9 sim u hite. Zechariah bung 9 chang 9 na hitin asin ahi. Vo Zion chanu, hachangpan kipah thanom in. Jerusalem chanu, kholhang sam jeng in. Ven, nalengpa nahenga ahung e. Gal jouva minthang tah a hung a chu ama bou ahi. Lunggenthei in sangan chunga khat in ahung touve. Sangan nou alagol khat chunga ahung touve. Isimdoh nau Pathen thu hi, tu jingkah ding houbung mite ibonchauva dia Pathen phattheiboh peh tauhen. Isei nom u, tuni Palm Sunday toh lhonin, athupi pena iladoh isei nom u le, Pakaiyin man anom anei e, ati ahi. Pakaiyin man anom anei e, ti ahi. Tuni hin, hiche Pakai Jesu Christa loupi tah a Jerusalem a alutna ding ahin, ipi ngai ham? Pakai Jesu Christa hi ama chang jong lut jeng thei ahi, Jerusalem khopia hi. Ahivangin, Pakaiyin ipi ama avetsah nom ham, ti hi aum ahi. Hijeh chun, sangan hi mihem a dinga hi vetsahna, chamna, peace ahi ahi. Hijeh chun sangan nou chunga atouvin, chule sangan jong hi koimacha toukha louna pettah chu ahi ahi. Hiche sangan nou touna thei dingin, aseijuite lah a chun mi ni asol lhonin, hiche sangan nou chu akai ding ache lhon ahiye. Tuni jong hin nahinkho sunga dinga Jesu Christa nang koma ipi sei am, ipi hetsah nom am? Seijuite mi ni asolin, sangan nou chu akai lhon dingin, ama henga hin pui ding asei ahiye. Tuna hi eiho jong, houbung mite ho hin, Pakai Jesu Christan ikoma ipi sei ham, chule ama sei banga i um ding hinam ti ngai ahi. Hijeh chun Jerusalem acheu hin, Sangan nou chu ahin kai uvin, Pakai Jesu Christa achunga atouvin, pon apha uvin ahi. Chule hichun mihon lusuna chuteng le adom un, chule Hosanna tin asam un ahiye. Pakai Jesu Christa achena ding ahin, lusuna tile Palm iti teng chule, Palm Sunday iti teng le tuni hin, Palm hi sapte English pao a, hichun lusuna eipao hi iti lusuna. Chuteng le Sunday ti teng le Pakai Jesu Christa athi le athodoh masanga Sunday masa, Palm Sunday ti hi lusuna loupi tah a ana dom uva, ana lem nau chu ahi. Hiche lusuna hin galjona, chuteng chule mihem khat in thil khat ajo teng chule galjona, vailhunna a, chuteng le lemna ana kimang chu ahi. Hichun Pakai Jesu Christa hin nunnem tah galjona, vetsahna, hichun hiche lusuna hi ana man uva, ana dom uva, Hosanna tia asam ahiuve. Hosanna hi ibola asam u ham? Hosanna hi asam nau hi Israel ten, Juda te hin hahsatna gentheina athoh nauva kona hi Messiah leng hung ding ahi. Hiche Messiah leng chu ahung phat le ihuhdoh tauvinte ti akinep nau len pen chu ahin, Pakai Jesu Christa hi leng ahi, Messiah leng ahi ti atahsan a chu, tuin neihuhhing tauvin, tuin neihuhdoh tauvin tia hi mipite ho anung ama chu hin Hosanna tia asam u ahiye. Hichun huhhingna ngaichatna, chuteng le hahsatna gentheina muna kona ahuhdoh diu hi Pakai Jesu Christa Messiah leng ahi ti akinep nau chu hichun, tun neihuhhing tauvin tin asam u ahiye. Chule hiche lusuna hi ivet na hile, lusuna hin itobang chun Palestine gam a tamtah kehna, chuteng le mun chom chom a agamsunga tamna pen ahi chun, hichun chamna vetsahna hichun ana kiham ahiye. So Jerusalem hi itobanga um ham tile, Jerusalem hi ivet na le mol chung khat a kisa, chule khopi lentah ahin, Israel te dinga houna thupi len pen tah chu ana mun chu ahitan ahi. Hia chu amaho hi kom muna hi kalchuh kut man dinga, chuteng le gamdang danga jong mi chom chom le tamtah hung kikhom ji ahiuvin, amaho dinga hiche hi thupi tah a Jerusalem hi khopi hi agelkhoh pen tah chu ahi. Hichun hiche hi Jerusalem hi chamna, Jerusalem hi chamna tina ahi, chamna tina ahi. Chuteng le hiche ama hi mol in aum kum la, mol chunga kisa ahi chun asan dan hi feet 2050 in feet asang doh in ahiye. Asan adap temperature iti teng chule ama hi 63 degree in sat le dap mi aum ahiye. Hilai muna chun hiche Jerusalem hi Juda tena khopi lentah le thupi pentah houna hilang kivaihomna jouse le hiche athupi pentah ahi. Hiche lai muna hin Pakai Jesu Christa hi leiset hinkho achaina lam ding ahitan, ache hi ivet na le ama dinga jong hi alungthim sunga hin kipah thanom tah jong agel mai thei ahi. Chuteng le lai Jerusalem kalut nung achaina ding tai, ati mai thei ahi. Chuteng chule ahinkho dinga lunghel um mai thei ding ahi. Jongle hiche hin ama leiset a adam lai sung se in hitobang Jerusalem a alutna loupi tah kibolna aumpon ahiye. Achaina jong ahin, hichun ama dinga leiset hinkho chu hiche a kon hahsatna gentheina mihemte dingin nang le kei chonsetna thoh ding chu hung kipan tan ahiye. Hichun hiche Jerusalem khopi hi Juda te dinga thupi tah ana gel mau ahi chun, chuteng chule hiche lai muna chun houna amaho temple lentah chu ana nei u ahi. Hichu iti kivaihomna nei kit uvam tile amahon hiche Jerusalem houin chu dan li in ana kihom kit u ahiye. Khatna chun Gentile court, court of the Gentile tin Gentile ho umna ana koi uvin ahiye. Miho kikhetna le, chuteng chule miho hi ama ama hina ana koi khom, ana koi chom in, anina chun court of the women atin, numei ho umkhomna, numei ho umna Pathen houna asem u ahiye. Athumna chun le court of Israel, Juda te ho umna, chule nam len, nam neo khenna ahi chun Israel ho chom ana koi, Juda te chom u ahi. Ali chenna hin le priestly ati hi Pathen natong, chuteng chule hitam, priestly, court of the priestly ati hin, thempu umna tin achom ana koi uvin ahiye. Ivet na le, Juda te lah hin, jat len, jat neo le, chi le nam kikhenna ana um ahiye. Amavang, tulai khang in vang chun, Kikhenna Pakai Jesu Christa khang vang chun tunin aum tapon. Galatia bung 3 chang 27 a pat 28 na i vet na i sim a le, koi hijongle Christa baptize changse chu Christa ahitai. Hichun ti khat pum khat, numei le pasal aum tapon, Juda mi aum pon, Greek mi aum pon, Gentile mi aum tapoi tin ahi. Amavang hiche Old Testament khang lai chun tabang khetna nasatah ana um ahi. Tuni vang hin Pakai Jesu Christa jal chun i lah uva, avom akang chule kikhenna um talou ahitan ahi. Hichun sopite ho, hiche Jerusalem a agalut ni chun Pakai Jesu Christa kipah am? Akipah pon ahi. Ipi lungthim agel am? Mihon hitabanga Jerusalem khopi sunga, houin sunga akimanchahna avetna le lunglhaina le kipana neipon ahi. Hichun thil jona, chule kalbal bolna, business bolna ana mang tauvin ahi. Pathen houna ding mun le Pathen gelkhoh ding mun chu sum kilhengna mun le hichun business chom chom ana mang tauva chun, aman kipana anei tapon, hichun alung ahang tan. Hichun nahon hiche in hi gucha kokhuh michom in nasem tauvin ahi, hichun taona in kiti lou ding ham ati ahi. Jerusalem temple iti teng chule Pakai Jesu Christan tuni hin nangho Pathen houin theng nahiuvin ahije tin Corinth a chun asei ahi. Hichun tuna hi Jerusalem houin sunga kalbal business kibol bang hin tuni hin ihinkho jong hi gamsung ivet na le hin miho hin ama ama dinga hi nopsahna, deisahna, sum le pai holna lampi hi mihem hinkhon tamtah amang tan ahije. Hichun ivet na le, hiche Jerusalem sunga hin, Jerusalem khopi sunga hin Israel te lah a hin Pakai Jesu Christa lunglhai louna bang hin, igamsung ivet na le tunin, ihoubung sung ivet na le tuni hin, sum kamu phat le ipi ham tin mihem in lunggelna, kichatna anei pon ahi. Adeh in, eiho Christian te hinkho ding jong hin, Pathen ipi dei ham, Pathen ipi ngaichat ham ti hi kigel le, lhagao a damna, tahsa damna ding ahije. Hichun tulai hin, igamsunga hin, sum le pai business ana bol tan ahi. Pakai Jesu Christan ipi asei em tile, hiche ka in hi, houin hi, sum le pai holna ding, sum kolveina ding mun ahipoi, ati ahi. Hichun tulai ivet na le, itahsau, i Christian hinkho kiloikhomna sung jong hin, sum le pai holna le, sum le pai ngaichatnan, Pathen deilou, Pathen ipi dem ti gel talouvin, imu phot le ti hin igel uvin, sum le pai hi tunin, igamsung ivet na le, ichennau, thinglhang gam ho jong, phaitol gam vet le, official ho jong, hou lamkai ho jong, chuteng chule, milham ho jong, houbung member ho jong hin, ivet na atamjo hin, ilungthim sung uva sum inei da le, thil jouse hithei ham ti hi mihem in lunggel nei jin. Pakai Jesu Christa lunglhaina ham lunglhai lou ham tin igel pon ahi. Amavang, leiset chung hin, sum le pai hol lou ding ti ahipoi, dei lou ding ti ahipoi, dei ding ahi, man ding ahi, Pakai lenggam natoh man ding ahi. Chule inchen lou chen a man ding ahi, amavang Pathen ipi dei ham ti hi gel ngai ahi. Jerusalem a chun sum le pai chu Pathen hou ding chu Pathen adei hin, gamdang mi hung ding phat jong le, vakhu vapal kelngoi hung chu houna dinga adei nai, Pathen hou ding. Amavang, hichea chu amahon dukan, kalbal, business abol pau adei lou ahi. Tuna na business bolna Pathen lunglhai nam? I kalbal bolna Pathen lunglhai nam? Christa jaona kalbal nam? Christa jaona Pathen houna uvam? Sum le pai hol hi houbung miten gel ngai ahi. Hichun aman, hichun vakhu joh ho le vapal joh ho, kelngoi joh ho chu abonin anodoh ale khop mai tin ahi. Hichun Jerusalem houin hi kivaihomna, kivaipohna achom chom in ahi. Hichun, houin kiti hi lhagao a damlou ho dinga, chule tahsa damlou ho dinga damna mun ding ahi. Hichun Pakai Jesu Christan leiset a alen lai chun, amatah chun Gospel John sung isim a le chun, albai ho, mitcho ho damna Jerusalem chun ana mu in ahi. Hichun tuni hin ivet na le, houin kiti chule imoi ho hi, lhagao a damlou teho damna ding, chuteng le tahsa damlou teho damna ding, kipa neilou te kipana thei ding hi Pathen in tuna eiho hi einganse nau chu ahi. Sopite ho, tuni hi jingkah hin Palm Sunday toh lhon in eilungthim in Jesu Christa achena hi gel u tin, chule Jerusalem a alutna hi ipi jeh a lut ham tin eilungthim ga gel kit u te. Chule Jerusalem a chun hitabang tah chun amahon chom chom in kiloikhomna, chule milen mineo ana seina ahi. Tuni vang Pakai Jesu Christa chun houin kiti phung le chang thu seina ding jong adei poi. Chuteng le phung le chang a kihouna ding jong adei poi. Hichun Galatia bung 3 chang 27, 28 chu isim a le, ajo isei bang chun, mi jouse thakhat ahin, numei le pasal, chule Juda mi Greek mi aum tapoi ti bang hin, soh le soh aum tapoi ti bang hin, Jesu Christa khang a hin tuni hin, haosa upa, miching mithem, milen milal, iboncha, Pakai angsunga iboncha thakhat ihiu ahi. Hichun houin kiti hi, kithetna mun le, chuteng le, hitabanga houin kiti hi, khat le khat kimusetna mun hitalou ding ahitan ahi. Hichun houin kiti hi, chamna, lungmonna, kipana mun hiding, chuteng le, mi jouse chamdel a Pakai Jesu Christan, mi jouse chamdel a um un ti hi, chamdel a um ding ahi. Houbung sunga hin, kibung khinna, kilang khinna, nangho, keiho, kivaihomna sung, association hilang, convention hilang, houbung sung hijongle, hitabang um teng chule, Pakai lenggam natohna khangtou thei pon ahi. Hijeh chun tuni hin, mi jouse toh kitoh a, Pakai lenggam natoh khom ding hi, Pathen adei ahi. Hijeh chun tuni hin sopite ho, nalungthim a ipi nagel am, kalungthim a ipi gel am, sopi u le nao hina chun, naphung nachang um nante, nasopi nao le nao um nante, amavang Pathen thilgon nu chu um nante, hijongle Christa jal a eiho pumkhat ihiuvin, thakhat itauve ti hi. Christian ten tahsan a pengpeng tha lungkhat a inei diu hi, Pathen adeisah ahi. Tuna hi, vannoi leiset boina ho ipi ham, vannoi leiset a thu a boina ho ipi ham tile, nangho India country chom chom, state le state chom chom, phung le chang chom chom ho hin, nangho keiho ti um teng chule, houbung khantou theilouna, gamsung khantou theilouna hi, hichu ahung toh ahi. Jerusalem a tabang chun temple sunga hi, mun li jat li ana kihom hin, tuni jong vang hi eiho chu jouse aboncha sumil a Christa a pum ahi ti hi, ikitem nom u ahiye. Abana isei nom chule, houbung kiti hi, sumgu, chuteng le eima chang phatchomna ding, ngaitona ding ahipon ahiye. Solchah bung 1, Solchah bung 5 chang 5, Solchah bung 5 chang 1 na, chuteng le 12. Ivet na, chuteng le, ivet teng le, bung 5 chang 1 na pat, 11 isim a le, houbung mi kipat, kiphu til laiyin, Anania le Saphira te nupa jong hin, sum le pai chungchang, chuteng chule kiloikhomna chung chun, sum le pai chu hi, nasatah in amani chung boina toh in ahiye. Chuteng le Judas Iscariot seiji ho lah hin, sum le pai hin, boina ana toh in ahiye. Hichun tuni hin, houbung kiloikhomnau, chuteng le, Jerusalem temple sunga tabanga hi, sum le pai ama chang cheh le phatchom ding kihol bang hin tulai jong hin, houbung sunga jong hi sum le pai, chuteng le alam louva kimanchah tenga, alam louva kibol tenga, pe dinga lom, Pathen a dinga, convention a dinga, houbung a dinga, Pakai lenggam natoh dinga sum le pai hi, akiman lou teng chule, Pathen in phattheina, ahina banga khangtou theilou, chule Pathen lunglhai theilou um ahi. Hichun tunin houbung kiti kiloikhomna ho le, convention kiti ho hi, eima chang phatchomna ding le, chule eima chang a dinga gel louvin, Pakai lenggam khantou dinga hi, Pathen ipi ding ham ti hi, houin a chuteng le kiloikhomna sung hin, sum le pai jong hi, chi thei, chuteng le Pathen lunglhaina, Pakai lenggam khantouna man ding hi, ikitem nom u ahiye. Sopite ho tuin kah hin, Pathen lenggam khantou dinga Pathen hin ipi a eiho imanchah nom am? Tulai ichennau gamsunga hin mi tamtah dingin boina ani ani in athi in, India gamsung hin lang, China gamsung hin lang, chuteng le Italy gamsung hin lang, mun chom chom hijongle tabang hin mi hinkho hi thina lhanmol chuteng le akivui thei louva, mi jat nam laiya, chuteng le mi jouse mitlhi lona kah nam laiya, nang le kei Pathen tuna damna eipeh a, ipi a ibol ding ham? Pakai Jesu Christa Jerusalem a lut nia hi amanchah nom chu sanga nou amangchan ahi. Hichun Pakai manna nom nei tina hi bang chun, tuna hi Pathen nang ipi a naman nom am? Pakai dia ipi a ipan diu ham? Pathen in tuna damna eipeh sunga hi Pakai ipi a neimanchah nom am? Dustbin ikoi uvin, dustbin khat a khun, "Use me," tina kisun ahi. Hiche dustbin a chun thil jouse, anen ho koilutna boh ding, chule suhtheng ding ahi, iti bang chun, tuna hi Pakai eihon ibonchauva manna nom nei u ahi. Hichun ivet na le, nahinkho jong tuna hi theng hinam? Hichun hinkho jong theng hinam? Hinkho jong theng hi Jerusalem khopi, houin sung chu abonchan Pakai Jesu Christa in asutheng ahi. Tuna jong lhagao hinkho jong natheng hinam? Hichun First Peter bung 1 chang 15, 16 chun, nakou pau theng bangin nangho jong nun le khan jouse theng un. Chuteng chule Second Corinthians bung 7 chang 1 a chun, hichun Pakai sopi ngaitate hung uvin, lhagao le tahsa kisubona kon kisutheng ute, atin ahi. Tuna eiho jong hi, lhagao le tahsa thenlouna kona kisutheng ding hi Pathen eidei ahiuve. Pathen in kisuhtheng ding eidei uve. Itheng lou teng le Pathen in eiman nom pouvin ahije. Pathen in eimanchah nom ahiuvin, amavang itheng lou teng chule Pathen in eimanchah nom pouvin ahije. Hijeh chun, 2 Timothy bung 2 chang 20 a pat a 20 chun, insunga thil keu bel keu aum e tina ahi. Insunga thil keu bel keu sahlut tahsan a bel, dangka bel aum e tina ahin, tuna na insunga chun vetna le thil keu bel keu jouse nangman naman nom dinga nachoh soh kei ahi. Insunga thil keu nakoi jouse khu, ivetna le, ama hi man lou dinga kichoh khat cha aumpon ahi. Nachoh jouse khu, mun khat a naman dinga nakoi ahi. Bel ho jong khu, bonna ding ham, chomna ding ham, ahilouleh tui som nom nachoh ahin, khon ho jong tui donna nachoh ahi, kong ho jong bu nehna dinga nachoh ahin ahi. Hitiang chule, nachoh jouse insunga, mun thei kiti, imacha kigel lou chu, ipi ham tile ama chu, insung suhtheng dinga, angima manchah dinga, nachoh ahin ahi. Na thil keu choh jouse, na insunga um jouse hi, nangma jong manna nom khat cha, nanei soh kei, aboncha nachoh ahin ahi. Hia chun, Timothy Bible asei banga chu, aman lu um tin, aman lhom um tin, chule quality kibang soh kei lou ding ahi. Amavang chu aboncha manna um soh kei ahi. Hia tuna hi Pathen jong nang le kei eisem hi. Ilim jong kibang lou, imel jong kibang lou, ichihna le ithemna le ipil jong kibang lou ahi. Chule inei igou kibang lou ahi. Amavang hijongle Pakai in tuna hi aboncha manna nom inei soh kei ahi. Nang ipa naman nom am Pathen in? Kei ipa Pathen eiman nom am? Imanna vang kibang lou ding ahi. Hijongle tuni hi, ichenna uva noi leiset pumpi a dinga, dammona thina, boina um lai ahi, Pathen henga hi, taona Pathen nangaichat ham? Pathen naman nom ham? Tuni hin Pathen a dinga tao. Igam sunga dinga, ihoubung sunga dinga, inam sunga dinga, icountry dinga jong, vannoi leiset pumpi a dinga tuni hin itao ngai ahi. Pathen in taona ipi ham? Naman nom na ipi ham? Pakai ipi ham naman? Pakai naman nom ahi. Pathen in nang jong kei jong iboncha iman nom soh kei, insung thil keu bel keu se naman nom ma chun Pathen ama jong, kei jong nang jong iboncha iman nom soh kei ahi. Amavang, nangma nakipeh lou a, eima ikhan lou teng chule, Pakai mihem amang thei poi. Sangan lou chu Pakai manna nom anei je, ati ahi. Hia chun, sangan lou chu, o, kidoh khenna, Pakai Jesu Christa touna hung ahi je. Tuna hi, nang jong Pakai manna nom nei je, tuna nanom hinam, ikipeh hinam, ipa naman nom am? Hichun, igamsung damna ding le, insung damna le, i convention le, ihoubung sung, Pakai lenggam khantouna le, machalna asohna dinga, tujing, Palm Sunday jingkah hi, Pakai a dinga, nunnem tah a, lhagao hinkho a dinga hi, Pakai lenggam khantou dinga hi, Pakai kei jong nei mangchan, Pakai kei jong nei mangchan, ipi ham Pakai kabol ding, ipi ham neitohsah nom a Pakai tia. Houbung mite hon, Pathen a kilhan nei utin, taona mang utin, igamsung le inamsung le Pakai lenggam a ding, Pakai keima kame, nei mangchan, Pakai nei mangchan, ti di, thei soh kei in, Pakai min kan ti ahi. Tujingkah a, Palm Sunday nikho atoh lhona, Pakai Jesu Christa loupi tah Jerusalem a alutna chungchang thu ikihoulim le, Pakai manna nom nei tia iseina ho hi, iseidoh khamkham Pathen in ibonchauva athu phatthei bohpeh tauhen, kakipah ahi.